Аконференциа алагаанӡа уи алахәылацәа ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс ихацыркын аусмҩаԥгатә хада. Иира мшыҟоуп, иԥсра мшыҟам, есеиуа дрыцеиуа дынхоит. Абас ахьӡын Гагратәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Ариана Абыџьба лажәахә. Аҭыԥҳа 11-тәи акласс аҟны аҵара лҵоит. Ариана изныкымкәа аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызкны еиҿыркаауаз аусмҩаԥгатәқәа дрылахәын, аха ари аҩыза аконференциа раԥхьаӡа акәны лхы алалырхәит. Сара иахьа иаазгаз афактқәа рызегьы ирмаҳац саргьы ҟалап исҩыз аҟынтәи, уа нас сызлацәажәо Ҭырқәтәыла инхоз амҳаџьырцәа ирҳәоз аҟынтәи ауп ихаго. Сара сусумҭа анысыҩуаз аламҭалазы ара агәы сҭалуан ауниверситет, уи азыҳәан аамҭа имаҷны исыман хаҭала аҽазыҟаҵара, аха сара сырҵаҩы дсывагыланы ацхыраара ду сылҭеит, ашәҟәқәа нас схы иасырхәаша рыхьӡқәа ҳәаны, урҭ срыԥхьаны, сара схаҭа аматериал алкааны иҟасҵаз зегьы аидкылараҟны хаҭала лоуп исыцхрааз, иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп ҳашкол адиректор. Сара мызкы аҟара аус адызулон сусумҭа. Раион цыԥхьаӡа аҵарахәшақәеи ақалақьқәеи ирыҭаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аҵарауаҩ аибашьҩы ар ркомандаҟаҵаҩ атемала ҩба-ҩба жәахәы аарышьҭит. Иааизакны иаашьҭын 30 усумҭа. Анаҩс аҵара аминистрраҿы аҭоурых арҵаҩцәа рыла еиҿкааз акомиссиа иалыркааит аа-усумҭак. Урҭ ируакуп Гәылрыԥшь араион Уарчатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩы Нарҭ Ламиа иажәахәгьы. Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵара иҵон Аҟәатәи рҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет аҿы. Араҟа рҵаҩцәас иман аԥсуа ҵарауаа дуқәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа Шьалуа Инал-иԥа, Гьаргь Ӡаӡариа, Зураб Анчабаӡе. Владислав Арӡынба ихаҭа ишиҳәоз ала, Хаттаа рҭоурых аҭҵаара напы иаркит Шьалуа Инал-иԥа иабжьгарала. Аҟәатәи аҵаҩратә институт аҿы иҵара анхиркәша, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала 1966 шықәсазы дҭалоит СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу мрагылара аҭҵааратә институт аҿы иҟоу аспирантура. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аҵарауаҩ. Ари атема шьаҭас иаман Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Нарҭ Ҳаџьымба иажәахә. Арԥыс 10-тәи акласс аҟны аҵара иҵоит. Нарҭ Владислав Арӡынба иҭоурых, иара ҳҳәынҭқарра аргылараҿы илагалатәы изныкымкәа иаҳахьан, аха ас инарҵауланы иҭимҵаацызт. Ашкол аҿы ианҳаларҳәа ашьҭахь, зегь раԥхьа сцеит абиблиотека, абиблиотека аҟынтәи ашәҟәқәа згеит. Сабду сиҳәеит дсыцхраарц азыҳәан, уигьы шәҟәқәак сиҭеит. Нас сыкласстә напхгаҩы дсыцхрааит сдоклад аплан аҩразы. Сани сареи ҳаицхыраан аинтернет аҿы, нас Спутник Абхазиа аҟынтәи астатиақәа ԥшааны, убри зегьы-зегьы ҳаҩуан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызкны ашкол хәыҷқәа алархәны аиԥыларақәа, аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵара аминистрра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп ишымҩаԥгазгьы Владислав Арӡынба изкыз аконференциа. Заа ирылаҳәан, ҳәарада, рҽазыҟарымҵон ахәыҷқәа. Сара абри инацысшьыр сҭахуп, дара ахәыҷқәа ражәахәқәа анҳзааргоз, ирнубаалон абри ишҳаҭыр дуз дара абри Владислав Арӡынба изку ажәахә анагӡара. Убри даараӡа гәахәара дууп, избан акәзар, ахәыҷқәа еилыркаауеит иара Аԥсназы иҟаиҵаз илагала, иара ихы зқәиҵаз аус хашҭра шақәым. Убри, ҳәарада, даараӡа акраҵанакуеит ҳара ҳзы. Аконференциа ахыркәшамҭаз аҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. 30 шықәса раԥхьа, гәыҩбарак ҟамҵакәа, Аԥсны аҵеицәа азгылеит аԥсадгьыл ахьчара, бираҟҵас ираԥхьагылаз Владислав Арӡынба ириҭон агәыӷра, аиаша аиааира шаго. Иагьа ашықәс рацәа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, наунагӡа хьтәы нбанла ҳҭоурых иазынхоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа фырхацәа рыхьӡқәа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.